täna 70 aastat tagasi vaikisid relvad Euroopas. Teine maailmasõda oli siin lõppenud ja jaotanud selles osalenud Eesti sõjamehed kahte leeri, mis kujundas kogu nende edasise elukäigu. Täna tähistatakse üle maailma teise maailmasõja lõppu. Me teame, et teine maailmasõda ei lõppenud Eestis 8. mail 1945. aastal, vaid see lõppes pool sajandit hiljem, alles siis sel päeval, kui viimane okupatsiooniarmee sõdur lahkus Eesti pinna. Traagika see, et sõjad puhkevad. Kindlasti on traagika see, et Eesti mehed ei saanud Eesti vabadust kaitsta Eesti mundris. Need mehed, keda sund mobiliseeriti, kindlasti mobiliseerivaltel Eestit okupeerinud riikidel ei olnud seda õigust ja need isikud olid ohvrid. Kuid need mehed, kes põhiseadusliku peaministri Jüri Uluotsa üleskutsel osalesid katses taastada de facto Eesti vabariiki, on kindlasti mehed, kelle panust ja vaprust me peame meeles pidama. No, valikud olid harilikud kogu Eesti rahval ja Eesti riigil oli teises maailmasõjaks valik väga halva ja veel halvema vahel. Et see ütleb juba kõik, aga muidugi igal mehel oli igas olukorras mõnesugusid valikuid. Et kõige olulisem on ehk mõista seda, et need mehed, keda mobiliseeriti punaarmeesse, olid enne kõike teise maailmasõja ohvrid ja olid enne kõike nõukogude staaniliku režiimi ohvrid. Mis puutub nendesse meestesse, kes võitlesid Saksa poolel, siis tuleb ju meeles pidada, et nad võitlesid suures osas Eesti riigipea kohusetäitja professor Uluotsa käsul. Neil oli küll Saksa mundar, aga nad võitlesid Eesti kodanikena, nagu ma täna ka oma kõnes rõhutasin, siin ei olnud mingit põhimõttelist vahet Soome võitlusel ja Eesti võitlusel.